nas, dla każdego człowieka podstawowe. Influencer, który wjechał sportową korwettą nad Morskie Oko w Tatrach, opuścił już Polskę i wrócił na Ukrainę. Policja zawnioskowała do Urzędu do Spraw Cudzoziemców o zakaz wjazdu dla mężczyzny zarówno do Polski, jak i pozostałych krajów strefy Schengen na 5 lat. Warszawskiego marszu było wiara i wierność. Było to nawiązanie do rocznicy swojej dziewczynie oświadczyć chciałem się. Byłem zbyt młody, więc nie wiedziałem, jak to powiedzieć jej. Byłem tu, zastanawiałem się. Jest tych kwiatów, tak pomyślałem. I no i udam się. Przynoszę do mnie moja dziewczyno, 7 czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już. Przynoszę do mnie moja dziewczyno. w obecności księdza biskupa.